Yo, Weh, dari mana? Muter bae gua keliling-keliling. Lu ngapain di mari? Biasa jadwal gue ini jagain portal. Jadwal lu nih malam. Mending gue ya. Gak beres kalau ada kopi sama rokok mah nyampe Johor gua temenin. Bedak buat ini gue liat apa tuh? Ngapa? Oh, asal gue buka WA, gue buka Instagram, isinya bocah digebugin mulu. Lah coba itu. Ya kalau orang diterkam CCTV. Emang CCTV apaan, Jo? Bisa nyengkrem gitu. Lah tahu, emang sampai bilang menyengkerem sih? Jo, lu sering main taplak kecil kali ya? Lah emang apa begitu anu? Emang taplak apaan sih? Masa lu udah tahu? Ini sini, nih. Lihat apa? Nih ngelempar batu, kaki lompat, incet-incet, nih. Gue itu gua. Gitu. Paham gua kira taplak beja Pak Ul. Lo kan lu udah tahu. Lah tahu. Itu mah gua jagonya. Pantes otak lu mendeng. Eh itu apa sih tadi orang digebukin? Ini saudara banyak bener maling. Bulan puasa bukan pada nyari pahala malah pada nyari perkara. Paham? Eh, gue mau dora heran dah sama yang gitu. Jo, Jo, ke atas yuk. Kita ke atas aja jangan di sini yuk. Tapi kan gue lagi tugas, Leng. Kagak enak kalau gue ninggalin. Ya elah, Jo, Jo. Dia aja tega ninggalin lu. Masa lu masih nungguin baik? Pagi sih lu pakai ngomongin dia udah ya. Assalamualaikum. Salam. Lah, lu tumben amat anu. Iya, aku nyari silaturahmi biar memperpanjang rezeki. Penting silaturahmi mah emang. Ada apaan? Lu THR lu turun belum? Ah, ini buat THR. Lah gawe gue udah 2 bulan ora gawe. Iya. Syukur-syukur turun dah tuh THR. Iya sih coy, gitu mah nggak usah diharapin. Kemarin temen gua apaan ya inian? THR ada cicil. Lah kayak angsuran. Ya masih mending anu dicicil juga. Lah ada orang yang kagak dapat sama sekali. Kita juga kagak bisa nyalain perusahaan. Jadi juga pemasukan kagak ada. Mau gimana? Masih mending dah kalau dicicil mah. Iya sih coy, bener coy. Harusnya kita juga banyak-banyak bersyukur. Emang keadaan lagi begini juga ya. Oh iya, ngomong-ngomong, lu sembako gambar bintang dapat. Gambar bintang. Alright, lo nyampe sembako gitu mah. Palang portal kali ini komplek. Boleh jadi. Lah ya iya, mau lu lagi masih baik ngarepin sembako gituan. Kita mah dapat ya syukur, orang dapat ya udah. Iya, gua mah ngarepin kagak sal. Namanya kalau keadaan begini nih, Ngapa? butuh coy. Lah ya iya sih. Iya kan? Iya benar kalau gitu mah. Emang gua perhatiin juga yang dapat yang kadang-kadang mampu lah dapet. Yang orang mampu katanya mau orang data. Katanya itu juga. Lah parah kalau gitu mah. Ah, kenyataan nama ya. Udah jangan ngomongin sembako ah. Apalagi THR. Iya. Udah mah intinya mah baju baru alhamdulillah. Lagi sablek. Kalau ora ya ora papa. Karung goni bentar jadiin sarungnya. Jadi udah aku pulang ah. Lu sini kopi gua harus duin apa ayo. Lah emang lu minta lu. Mas kecewa gua. Lah ngambek. Jo. Si Kuking. Udah kan lagi dekis baik si Kuking. Bukan begitu apa lu? Temen lagi begitu. Tak sepantasnya dirimu mentertawakan dirinya. Samperin! Ngapa King? Ini apaan 2000? Beli kopi gidah. Daripada lu ngedekis bae di sini. Ayo rajin kalau disuruh. Emang teman lu ada adabnya lu. Coba apa sih lu? Orang lagi begini mata lu kotok apa ya? Oh lu Jo. Deh. Emang lu ngapa sih, King? Lu tahu, Leng. Badan gua memang lagi enak banget ini. Badan lu enak. Lah datang ke rumah kalau enak mah. Lah, baik amat lu. Lu mau ngerokin gua emangnya? Emang apa dikerok? Kayak ale-ale. Badan lu ora enak kan? Lah iya. Ke rumah gitu biar dibumbuin sama emak gua. Jalan Jo, Jo. Emang lu dong dah. Temen yang paling suwe. Mantap, mantap. Jangan begitu Penjo. Kan lu pernah dibantu pas lu lagi butuh. Yaelah, maaf, maaf. Bercanda ganteng. Ai. Udah. King, kalau lu ora mau ke rumah Konjo, ke rumah emak gobe, bumbunya lebih enak, lebih gurih. Ah, gua garuk nagih lu. Pegangin aja nih HP. Jadi aku jagain. Pulang. Jo, ya. 2, 3. Lah itu mah gua jagonya. Pantes otak lu mendeng. Eh, 1, 2, 3. Ya, geleng. Tugas gua ini malam. Tugas, Leng. Kagak enak kalau ninggalin. Ninggalin, enggak. Ninggalin. Ayo siap ya. Ayo dulu, dulu. Kacau balik. Ayo siap ya. 1, 2, 3. Ya elah Jo, Jo. Dia be ninggalin lu, masa lu masih nungguin gua? 2, 3. 3. Daripada ngedekis bae. Ayo rajin. Elah nih bocah. Gak ada otaknya. Gak ada otaknya. Gua pergi dah daripada ngedekis bel di situ. Ayo rajin kalau disuruh. Elah nih bocah. Temen ada adabnya. Orang lagi begini mata lu kotok apa ya? Kopi lagi gua. Yo, 1, 2, 3. Ini ngapa sih, Ki? Udah tahu ini badan gua emang lagi enak banget. Lah badan lo ora enak. Iya, Datang ke rumah. tuh dia tuh. Bentar, lagi. Iya sih coy ya. Malah temen gue juga bilang ada yang dicicil. Coba itu. Ya, pulang. Gitu juga nggak bisa ngakuin perusahaan tuh kita juga tahu. Pulang. Parah gitu juga. 3. 3. Udah, jangan pikirin sembako mah. Apalagi THR. Lah kerja juga udah 2 bulan dirumahin, ngomong sama WFA. Apaan WFA? Work from home, work from home.